Kwonka Mister Life Kabaka na MC Mashweko nimunshemeza amanya. Mbwenu mwana w'omukozi owangye ka yaarugaho akagyenda ka ntarikumanya mbwenu eshaaha ka nizeezi kwonka ka ntarikumanya omwana ahu yaaza mbwenu mbwenu omwana we. Naaba ninza kureetwa aha reeba ngu ogu yaija ekicuba eki reka aije tureebe. Kyakabaare nooruga nkahi? Naaruga oku owaakwesiga. Waaba nooruga owaakwesiga washi owaakwesiga waaba nooruga kwenda ki? Beitu hoona imwe timuri hati obu ogiire kuhi? Beitu imwe timugire obu mwigutsire? Nyowe Manya naaruga naamweshereraho ente yaagira ngu. Nooha okugize ngu ogumaze yaaza kweshera? Butoosha ku oyeshera aha ekakuukira aha, waanoza kwenda ki kuriya? Yaariyo shi? Aha hariyo omukazi we. Omukazi we yaariyo? Yaaba naakora ki shi bambi? Aha yaamara kunaaba yaagira ngu kaze kuhuumuraho. Ngu kaze kukora ki? Kuhuumuraho. Okuhuumura n'ebiki? Kubyamaho mbwenu kuruhuukaho kuhuumuraho. Eh, mbwenu asigaye yaataaha omu kitabo? Eh, yaaza kubyama. Yaaza kubyama eh. Kare iroko ryangye riri omu maisho iroko. Okureka ente reeba ente zaajumukiraho. MC Mashweko. MC Mashweko. Mashweko. Otwanooma eki otwanoosaba Mukama kyahikirira. Beitu hati hoona mbwenu hoona hati nka iwe nooza hi? Noomanya amakuru marungi agu Otaaha nyine. nooshekyera eryo beitu hati okuba noosheka toshwara. Oba amakuru marungi agu naareeta. Mbwenu ndeeba amatama nigamushusha amazima. Gahaire okweyirira kuriya. Nooba amakuru marungi agu naareeta nooba embaga yaawe. Beitu ofa ki naanye mushaija we? Embaga yaawe nooba Hati obu waija kuroga. Ku ohuriire ngu nyine embaga hati, nangwa okaijire nongambira gye mwana we, ndeka okaijire nongambira gye oti niinyenda omurimo gw'okubaaga nainga okushenya enku nainga okutaho amaizi, hati ongambira gye oreka kuza kwetoroora mbwenu hati noyetoroora ngu noyenda ki? Ngambira amazima oti niinyenda omurimo gw'okutaho amaizi nabwo nkuhe amaizi nabwo tinkuta aha kubaaga ahabw'okuba ku orikubaaga egyo enda neemarira ente abantu tibarikurya. Mbwenu mwana w'omuntu. Nangwa oti iza ngambe amakuru marungi agu naareeta. Noomanya eshaaha egi omweshongozi ou otuura nooyenda araaze kukorera embaga noomanya ngu kyaboneire? Omweshongozo. Omweshongozi naamwine omuka ou barikweta Love Ruth. Abeshongozi aba banyu abo abeshongozi abu murikugyenda mukatsabunga aha aha street abo abeshongozi abatarikweshongora nyowe omweshongozi wangye ou ndikumanya ka nomweshongozi omwe ebyeshongoro bye ka mbyine ka kayeshongweire ekyeshongoro ngu ni ni nyamata akeshongora mushura nkwanzi abo abaana ba manya amashura nkwanzi nibo batorwire akeshongoro ako akeshongoro ako manya ngu ni tooro love ai bambi obwo bweshongoro burungi mbwenu hati nk'ogu omwana nomwiha hi? Beitu mbwenu Rob Bruce ari omuka eshaaha egi. Eshaaha egi mwine omuka namutsiga ariyo nanywa chai. Rob Bruce namutsiga nanywa chai nagira ati Rob Bruce? Eiziina rye shi ka niryo eryo mbwenu hoona ebyeshongoro ebyo ebi nomanya? Nyamate. Kyakabaare! Banza orye tureebe orugayo kunuya tsambuka tureebe. Haza manya orahukye. Kandi hati ku okutsibira empare omu kihumi kyo nikimanyisa ki? Nteerera akeshongoro aka aku obaire nooteera nyomwabazo. Haza nshangye katari nshange atariho nkuteere ekicuba. Aka akasya ka Robros. Beitu hati naiwe noomumanya. Hasi natamanya Robros. Nimwenda nimwenda kumuhika hi? Teera akasya. Teera tuhurire tunguura tu. Hurira. Hurira mwana we iraka. Video yako ngiine manya eri enjiji. Ibambe Niwe wenyine ari omu ka. Niwe guhanuye. Niwe. Ibambe reba ngu guhanuye abaana mwe. Niwe wenyine wenyine. Iwe aho rwari. Hurira mama. Nje mukureke Ibambe hurira se. tata hurira oku arigamba gye. Hurira. Baitu nawe kari kari kayabumbatira omwana w'omuntu aha kayamugutiza akagwa. Omwana nimukunda abaana mwe. Nomanya ngu embaga yaboniire. Esaija ari omuka esaaha egi. Ari nkahe? Ariyo nanywa chai. Niwe mukone kweta mbaga. Mbwenu hati hurira kandi egyo hurira Niwe mukone kweta mbaga hurira ogwo omusiri eki arikugamba omwana okyo akaba arendebesa. Ari nagamba ngu ari oweye omuka. Hati shi owaawe omuka nk'owaawe neija ya hoona nk'owaawe. Eky'okubanza otungire embwa. Ekyakabiri ori omutungi w'empunu. Toruganaho n'enkoko. Mbwenu hati owaawe naija naija kwenda ki? Hati shi oshutame nkahi? Togira tebe, togira ki? Enju yaawe niyo etaaha efumukire, empare otaaha aha kiraka. Mbwenu hati owaawe ni Roblox naija owaawe, naija owaawe naabura kuhikira aha kwangye naareeta okwe bamwe shi omuhanda gutagiire aha niiwe waanyine gwija nkahi? Naaruga okwo naaza kutoora okwo ngu naaza owaawe? Tikirikubaasika ekyo reeba kwambura tata tikirikubaasika ekyo, tikirikubaasika. Naija owaawe nkaiwe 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 naija owaawe. Shana nonda kumuhereza amaizi. Hati shi buno nka chai nogiha nkahe nkaiwe. Yakare nanywa chai mukaru. Chai eri ei wabaire wanaaba wayenze kuntira owawe nka ginaaba kakutera okaterwa ekicuba. Mbwenu kunyoza engaro ngu oriyo nompereza chai shi mushaija okangwitisa akagwe. Mani kahi iroko kare iroko karaba Robros ogu nataaha owawe iroko iroko gyenda na Robros wawe iroko Robros owaitu orikutweshongorera ogu omwana ori aha Mbwenu nitumumanya. osiba ngyeye murete ogyende oku otari hariwe. Mbwenu iroko kandi Ngyende katumwine. murete oreebe. Katumwine hoona noija Ekisenge kumbiha. agyeye murete. Tihaine oku oriija kumbiha. Nompa ki namba kumureta? Ninkuha ki kimwe nka ngu ente zangye kiirika haaha ninkuha bwanga buri. Kandi izo okambiha kumpa ente hati Ningikuha hati nogitwara. Katumwine mbwenu waza katumwine kyakabaye. Katumwine kandi nashanga atari ogambe. Iwe nokihweza gye nomureba. Ningira ngu nomureba gye aho. Hati iwe guma nomureba. Mureebe aho mureebe haza twije tureebe ku aratubihe. Naija kutubiha. Nimuteera ekicuba, mbwenu nimuteera ekicuba, nimuteera ekicuba atakubaasa n'okukiikiriza. Nimuteera ekicuba. Atete ningyenda namureese. Kyo kyaba arasirisimuka n'omurebe gw'enyankore katungukire akanyamugabo kakunda akagabo ntaahize enshaara. Eh! Omushaija. Oriho taata. Ai bambe reeba omwana ogu Ndikaho banza omurebe gye kyakabaye. Niwe wenyine banza oreebe. Yerra iwe reka kumukwatirira yerra. Reeba Niwe kumwetere. wenyine. Reka turebe omwana ogu. Banza Yaseka niwe. Akarangana yaseka niwe taata. Tora engaro zawe kishaija. Ninkureba TikTok mzee. Eh, ninkureba TikTok. Muruhanga Munyana wanje ogu mushana, munyana wanje munonga. Ogushi. Munyana wanje. Reka guma nonywana abashaija bakushusha bati. Yarra yaira okwo okayirira hariya beitu hati abantu ku baba nibaganiira oyenda ki yarra hariya iwe. Kaya mzee mpa ente yangye ngyende. Bayereire hariya kandi hati tayerrayo nabwo ente tukaija kureba oku yaija. Yerrayo kuriya. Kandi hati okwo kone. Akabaye mukatungire. Hati mwana we buzima nyine obugyenyi bwangye. Mbwenu niiwe obaire noshongora orikugamba aha baishiki ba Kazo. Nyamata enyanjura iwe, Nyamata engumene iwe. Baitu omuhurire ekyakabari. Manya otibaboneire. Hurira mwana manya nukwo yaba natwita. Tinkwanjura Nukwo atwire natwita okwo omu bugyenyi natwita Manya tukaba. kuba norora. Hurira nyabura we. Namurebera. Enyonyozi zirara. Hurira mwana we mwana mwe. Haza wena nserera. Hurira. Akashongora omu bweshe nakwente tata nakwente. Nakwente. Omwana akashongora omu bugyenyi bwa raka. Hati iwe ente ningikuha ngu hati okusindika ngyenda ngukuhe ente. Kyenda omwegaju. Hati ogu naaha ente tiwamureba. Kyenda omwegaju nehaka nokuhaka. Ngiho. Okatingira okatingira. Yerera kumanya Kyenda ngu omuhereze gaju. Nehaka kyenda omuhereze gaju nehaka nokuhaka. Buzima ogu omwana namuhereza ente. Yebare. Nakutere mama. Ebambe. Ahereza barareba n'oburozi. Mbwenu hati buno oru tugyende kwirirayo. Niinyenda ente ei wandaganisa. Mbwenu tokuraha abashemereire ente tokura ogu namuha ente. Manya omwana ogu akeshongora omu bugyenyi nambona obugyenyi bwangye mwana we. Otakabura aha bugyenyi bwangye. Nakweshengyereza nyine obugyenyi bwangye aha omwana wangye nimpingira muhara wangye. Mbwenu nakweshengyereza otakabura aha bugyenyi bwangye kisheeshe. Otakaburaho taata. Otakabura. Nyakushongora Nyamate, Nyamurunga, omurungi wa Nkore, Torara. Hariho aka akeshongoro ak'abaana ba Kazaaka abaishiki ba Kazaaka. Eh. Mbwenu kati nobu oyeshongora I'm in love with your body, okomoka hiwe kazo ninga kashari tell me ka. Mbwenu hati otakabaita omusimu oriyo notekabaita omusimu kakuteera ekicubu iwe okugyenda oze kweteza oze kweteza na bamaraaya abu otwire naimwe mwabaza oyeteze nabo orikateerwa ekicubu oyeteze n'abantu hanuya iwe okugyenda iwe Gira eki wamuha mazima gira eki wamuha. Kaniiwe wandaganisa kumpa ente ngu naama kumureeta. Baitu hati nkuheereza ente iwe ente noija kugibaasa abarikubaasa ente hati noona kugitsibika omu rutookye muriya hati eki naaza kukora naaza kukuha ekibwana ky'embwa baitu ekibwana ky'embwa nabwo obu naakikuha nooza kubanza okwate shiringi emitwaro egi Emitwaro ebiri gimpeereze y'okuguma noogura amate. Ohuriire? Ohuriire? Haza abatazireetsire oije kwakiira aha embwa ekuteera ekicumu. Kare bambe kishaija. Kare kare. Ambaga ninkwanda mazima. Ego. Ninkwija kare shaaha nk'ezi. Ibare. Kare ibare. Oyeshongore nk'oku wayeshongwire ijo. Mazima. Haza naiwe mwana otakaija kandi kutaho obundi okankwanda abaana. Otakaija kunkwanda abaana tukabeihana.